Amarpur yang area ni berokta, sengon jelas rok manjak banyak means. Oh bang saya. Norok sai de manchini oro hinge kaini jar burui tongo kaisa ke BTS no hamjaknai tai kaisa hinge buini bosungni chilarok no hamjaknai tini hinge chung buini bosungni chilarok no hamjagui tongnai burui rok no nailainai Maso kaisang pano nuknai buini bosong chila bai khari thangkapu kaijak thangkapu hinai BTS no hamjaknai tai Bangladesh ni phaine buini bosong ni chila rok no hamjaknai rok ni bisi amsuk no different BTS hamjaknai rokhe BTS haike nukna bagui chapri haike bukhnai ranai tai Instagram rogo mungtoni sinaita BTS lover it's me BTS army rok hinai mung rok toni sinaita tai Bangladesh di phaine buini bosong ni chila rok no hamjagui tongnai buri rok hinke bolong bising gari bising room bising rogo manjak sinaita o chiraiba amsuk bura chila baile bahaike room bising rogo manjak tongkhaba borok khorok rino nugile hamjaknai rok haikele nukjagia omo crime petrol ni ketale bisut haike se nugjagui tongsiu khoroksa umosogya burui tai khoroksa Bangladesh ni phainai bura obo hamjakmaya obo direct jail booking khaimani haise klayu o Bangladesh di bura chongile phaikra tinile pura kheno A to Z kam khai painai hinai haipano aroni borok rok bai o Bangladesh ni bura nole kaham kheno kam rui rijakhna amsugya khu tebo tongkhu Exciting ke Tripura ni Bangladeshi rok no karina ni bagoi kok salai tonglayu tai exciting ke amte hai buru ro o Bangladesh ni chila rok bai se bidu khailaja amte hai buru rok no Bangladesh ni boro rok no Bangladesh so teisa phirok roho phuru bo hai buru rok no bo Bangladesh so rohoroi rkhain ke hamnai karon o buru ni Bangladeshi ungna ni imang bo compete ungsinai karon bo Bangladeshi ungna bagoi no Bangladeshi ni chila bai hamjak layu bidu banok tonglayu ta suini khitung suja ungya hai no bo hai buru rok tai suja ungliya bo hai buru ni bagoi no tabung ni chirai rok surungui manjaguta abagui no bo hai buri rok no le Bangladesh no musuk beng ma hai Bangladesh no bengui ro hokhain ke hamsinai karon bo hai buri tongkhe Tripura ni tabuk ni chirai rok joto surungbai nai tabuk hinke chung Instagram ma phayoi Amarpur ni buri rok no sia rungya hini sai tongnai buri no kisa nailai nai Amarpur yang area ni berokta, sengon jelas rok manjak banyak means. Oh bang saya. Alam Amarpur area tong semu suya itu beri kepak nungnainya rok por ya bas gebang yang Amarpur area wo por manjak Kokborok satar baya satar baya mereka Instagram o live achugui buino hamya hini sane bukukni ni confidence no nugui wifi phano lachijaknai nung tinta filter makeup khayoi sakno queen hinui wan sugo pia kubi kokhe hai sini ni attitude bo network haike slow se nini hai borok filter by simi se smart nukjago kubuyo hinke nini wan sukma bo third class haike nukjago ono braisa haike nukjagi tongnai burui bo busuk jora poroi surung phaika bole saimeya haipano ono braisa haike nukjagnai burui bo bui bai baike kok sane amole surungjagliana ang ono braisa haike nukjaknai burui no kaisa kok sana muchungu nungtaisa Instagram live phayoi Amarpur ni borok no sori sanka hinke nini bagui hamnai hinke no ro ono braisa haike nukjagui tongnai burui no tamo sana muchung comment box o sabaidi hinke tini ni video amsuk no tai noro ane channel o kotal kho tai subscribe khaijagya kho hinke like tai subscribe khai toni di tebo video kotal laina bagui hinke tai kaisa kok norok ani second channel no subscribe khaijagya kho hinke subscribe khai toni di karon ani o channel lo community guideline strike klaijak tai kaisa strike like hinke no je kuno time ani o channel delete ungoi mano ambagoi ang second channel khulokjak second channel ni link ang description o ri rikha norok thangoi subscribe khailai di hinke norok bai malai phinai tai kaisa video kotal tu boi bo andar klai bo school ni bumung tuma bo school ni bumung khai school ni bumung khai tuma ambasa blog hi blog ni bumung sung khnap le ab to school ni bumung khai tama school ni bumung ga hostel